Milattan önce 11. yüzyıldan 6. yüzyıla uzanan bir zaman. Demir çağının ortasında yakın doğunun kaderini değiştiren bir halk ortaya çıkar, Medler. Medler, Medya olarak bilinen bölgede, Zagros dağlarının eteklerinde, bugünkü Hemedan çevresinde yaşadılar. Bu dağlık coğrafya onları hem korudu hem savaşçı kıldı. Medler, İrani bir halktı. Kabile yapısından geldiler ama zamanla merkezi bir güce dönüştüler. Ne tamamen göçebe ne de klasik bir şehir uygarlığıydılar. Medler, Medce denilen eski bir İran dili konuşuyordu. Bu dili biliyoruz ama elimizde tek bir Med metni yok. Medleri hep başkalarının yazdıklarından tanıyoruz. Asur, Babil ve Yunan kaynakları konuşur, Medler susar. Bu yüzden Med tarihi her zaman eksik ve tartışmalıdır. Yüzyıllar boyunca Yeni Asur İmparatorluğu'nun baskısı altındaydılar. Vergi verdiler, sürgün yaşadılar, askeri seferlerin hedefi oldular. Ama bu baskı Medleri dağıtmadı. Aksine kabileleri bir araya getirdi. Milattan önce 8. yüzyıldan itibaren Medya adı bir coğrafyadan çok bir siyasi kimliğe dönüştü. Herodotos'a göre ilk Med kralı Deiyokes'ti. Adalet dağıtan bir yargıç olarak yükseldi ve Ekbatana'yı başkent yaptı. Merkezi devlet fikri burada doğdu. Deiyokes'in oğlu Phraortes, Med krallığını genişletmek istedi. Asur'a meydan okudu ama bu cesaret hayatına mal oldu. Medlerin gerçek yükselişi Siyaksares döneminde başladı. Orduyu yeniden düzenledi, savaşçı kabileleri disipline etti. Medler artık bir aşiret değil, bir askeri güçtü. Milattan önce 612 yılında Medler Babillilerle birlikte Ninova'yı kuşattı. Asur İmparatorluğu yıkıldı. Yakın Doğu'da 1000 yıllık bir dönem sona erdi. Bu zaferden sonra Medler, İran, Mezopotamya, Anadolu ve Kafkasya'da belirleyici güç haline geldi. Lidya ile savaştılar. Milattan önce 585'te yaşanan bir güneş tutulmasıyla savaşı tanrıların uyarısı sayıp tarihin ilk belgeli barışlarından birini yaptılar. Med krallığının son hükümdarı Astyages'ti. Zenginlik arttı ama merkezi otorite zayıfladı. İmparatorluk içten çözülmeye başladı. Medler imparatorluk fikrini Perslere devretti. Ordu düzeni, idare anlayışı ve bölgesel yönetim modeli onlardan miras kaldı. Yakın Doğu'da büyük imparatorluklar Medya'dan sonra mümkün oldu. Milattan önce 550 civarında 2. Kiros isyan etti. Med krallığı yıkıldı ama Medler yok olmadı. Pers İmparatorluğu'nun çekirdeği oldular.